Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы медицина және фармация салалары үшін білікті және бәсекеге қабілетті мамандар дайындауды жүзеге асырады. Академияда мамандар дайындау бакалавриат, интернатура, магистратура, резидентура және докторантура деңгейлерінде жүргізіледі. Академия жанында сонымен қатар медицина колледжі, үздіксіз кәсіптік дамыту факультеті, әскери кафедра қызмет етеді. Заманауи талаптарға сай кітапханалық ақпараттық орталығында білім алушылар мен оқытушылар үшін оқу ғылыми ақпараты және халықаралық мәліметтер базасы қолжетімді. Кітапхана тұтынушылар үшін электронды кітапхана қызмет көрсетеді. Заманауи жабдықталған лабораториялар мен симуляциялық кластарда жоғары білікті профессор оқытушы құрамы білім береді. Қазіргі кезде көп бейінді университет клиника құрылысы басталды. Университет клиника медициналық көмек көрсетудің әлемдік деңгейдегі талаптарына жауап беретін ең ірі заманауи клиникалардың бірі болады. Барлық талапкерлерді Оңтүстік Қазақстан медицина академиясында білім алуға шақырамыз.